قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю насигьатыбыз, иншааллагь, болажакъ Зулгьижжа айны 10 гюнюню оразасыны гьакъында. Зулгьижжа ай деп айтагъан ай къурбан айдыр, къурбан оразалар деп айтып, шулай машгьур болуп гелгендир шуну оразалары. Зулгьижжа айны 9-нчу гюню Арапа гюн боладыр. Зулгьижжа айны 10-нчу гюню Къурбан байрам гюн боладыр. Къурбан байрам гюнге ерли алдындагъы 9 гюнню оразасын тутуп, Къурбан байрамгъа гелеген заманда оразагъа ниет булан эртен чыгъып, байрам намаздан къайтгъан сонг дагъы оразаны ачмакъ суннатдыр. Бу Зулгьижжа айны 10 да гюню оразасы тутмагъа сыйлы болмакълыкъгъа далилдир Ибну Аббасдан гелген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام عشر ذي الحجة. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله. قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع بذلك. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, къардашларым, оьзюню ичинде яхшы амаллар этмеге лап да бек сюйкюмлюдюр, лап да бек сыйлыдыр, Аллагь янында лап да сюйкюмлюдюр шо 10 да гюнню ичинде этилинген амаллар деп айта. Йылны ичинде бары да айланы ичинде гюнлени айландыргъанда, шо 10 да гюнню ичинде этилинген яхшы амаллар айрыча бек сыйлыдыр деп айта. О заман асгьабалар сорай Пайхаммарыбызгъа: «Шо 10 да гюнню ичинде яхшы амал этмакълыкъ къазават этмакъдан да сыйлымы дагъы?» — деп сорагъан. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Шо 10 да гюнню ичинде яхшы амал этмакъ къазаватдан да сыйлыдыр. Бир гиши болуп тюгюл эсе, оьзю, оьзюню харжы булан, оьзюню малы булан къазаватгъа чыгъып, аты да болуп, оьзюню харжы булан сатып алгъан къылыч да болуп, уьстюне гиеген гюбелери де болуп, шо оьзюню нафсындан, малындан къазаватгъа чыгъып, шону къурбан этип, къазаватда жан берип оьлген адам, шагьит болгъан адамдан къайры, булай къазаватгъа барып гелип къалгъан адамны даражасындан да артыкъ болур шо 10 да гюнню ичинде яхшы амал этмакълыкъ», — деп, шулай англатгъан Пайхаммарыбыз, къардашлар. Шо 10 да гюнню ичинде белсенмеге тарыкъ, Аллагьны разилигин излеп, яхшы амаллар этмеге, къардашлар. Бу 10 да гюнню сыйлылыгъыны гьакъындан Ибну Аббасдан деп эсгериле, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси деп айтып: «اليوم الذي غفر الله فيه لآدم عليه السلام أول يوم من ذي الحجة», — деп айта. Аллагьу Таала Адам пайхаммарны гюнагьындан гечди, женнетден къуваланып, ерни юзюне тюшюп, кёп заманлар Адам пайхаммар тавба этгенде, шу Зулгьижжа айны биринчи гюнюнде деп айта. Гюнюнде. «من صام ذلك اليوم غفر الله له كل ذنب». Ким Зулгьижжа айны биринчи гюню оразасын тутса, Аллагь шу адамны бары да гюнагьындан гечер дей. «واليوم الثاني استجاب الله دعاء يونس عليه السلام فأخرجه من بطن الحوت». Экинчи гюню Зулгьижжа айны Аллагьу Таала Юнус пайхаммарны хортма ютгъан заманда, кит ютгъан заманда Юнус пайхаммар Аллагьгъа тилеген, Аллагь Юнус пайхаммарны дуасын къабул этип, шо хортманы ичинден Юнус пайхаммарны чыгъарып къутгъаргъан гюндюр деп айта. «من صام ذلك اليوم كان كمن عبد الله تعالى سنة لم يعص الله في عبادته طرفة عين». Ким шу Зулгьижжа айны 12-нчи гюнюню оразасын тутса, шо адам бир йылны узагъына, бир мюгьлетге де, бир секундгъа да Аллагьгъа асилик этмей, Аллагьгъа ибадат этгенде берилеген даража бериледир деп айтды. واليوم الثالث الذي استجاب الله فيه دعاء زكريا عليه السلام. Зулгьижжа айны уьчюнчю гюню Аллагьу Таала Закария пайхаммарны дуасына жавап берген гюндюр. من صام ذلك اليوم استجاب الله دعاءه. Ким шу Зулгьижжа айны уьчюнчю гюню оразасын тутуп, дуа этсе Аллагьгъа, Аллагь шону дуасын къабул этмей къоймас деп айтгъан. Дуасына жавап берир Аллагь. واليوم الرابع اليوم الذي ولد فيه عيسى عليه السلام. Зулгьижжа айны дёртюнчю гюню Иса пайхаммар тувгъан гюндюр. من صام ذلك اليوم, ким шо дёртюнчю гюню оразасын тутса, نفى الله عنه البأس والفقر, Аллагьу Таала шо адамдан ярлылыкъны, пакъырлыкъны, балагьланы гери урадыр деп айтгъан, къыйынлыкъланы. فكان يوم القيامة مع السفرة البررة الكرام. Шу дёртюнчю гюн Зулгьижжа айны оразасын тутгъан адам Аллагь янында къыямат гюн Аллагьгъа лап ювукъ болгъан сыйлылар булан бирче болур деп айтгъан. واليوم الخامس اليوم الذي ولد فيه موسى عليه السلام. Зулгьижжа айны бешинчи гюню Муса пайхаммар тувгъан гюндюр. من صام ذلك اليوم برئ من النفاق. Ким шу Зулгьижжа айны бешинчи гюню оразасын тутса, шо адам мунапикъликден тазаланадыр, أو من عذاب القبر, яда къабур азапдан къутгъарыладыр деп айтгъан. واليوم السادس اليوم الذي فتح الله تعالى لنبيه فيه الخير. Алтынчы гюн Аллагьу Таала оьзюню пайхаммарына бары да яхшылыкъланы берген гюндюр. من صام, ким шо, من صامه, ким шо алтынчы гюню оразасын тутса, ينظر الله إليه بالرحمة, Аллагьу Таала шо адамгъа рагьмуну гёзю булан къарайдыр, فلا يعذب بعده أبدا, рагьмуну гёзюн къаратгъан сонг Аллагь оьзюню къулуна, шо къулну Аллагь азапгъа тутмайдыр деп айтгъан. واليوم السابع اليوم الذي يغلق فيه أبواب جهنم. Еттинчи гюн Зулгьижжа айны жагьаннамны бары да къапулары бегилеген гюндюр. ولا تفتح حتى تمضي أيام العشر. Жагьаннамны къапулары шу Зулгьижжа айны 10 да гюню битмей туруп ачылмайдыр, ябылгъан кюйде турадыр. ومن صامه, ким шу еттинчи гюню оразасын тутса, أغلق الله عنه 30 بابا من العسر, Аллагьу Таала шо адамгъа къыйынлыкъны 30 къапусун бегитедир. وفتح له 30 بابا من اليسر, Аллагь шону яшавуна, дюньясына, ахыратына 30 къапу ачадыр, енгилликни, тынчлыкъны къапуларын деп айтгъан. واليوم الثامن اليوم الذي يسمى يوم التروية. Дагъы сегизинчи гюн оьзюне ат берилгендир Тарвияны гюню деп айтып, من صامه, ким сегизинчи гюню оразасын тутса, أعطي من الأجر ما لا يعلمه إلا الله. Огъар Аллагьу Таала бередир ажру савап, Аллагь оьзюнден къайры дагъы да билмейген уллу савапланы бередир. واليوم التاسع اليوم الذي هو يوم عرفة. Тогъузунчу гюню Зулгьижжа айны, ол Арапа гюн деп айтагъан сыйлы гюндюр. من صامه كان كفارة للسنة الماضية. Ким деп айта Арапа гюнню оразасын тутса, шо адамны шо оразасы гетген йылыны гюнагьларына дагъы кафарат этедир. والسنة المستقبلة, гележек йылыны гюнагьларына шо Арапа гюнню оразасы кафарат этип тазалайдыр. وهو اليوم الذي أنزل فيه, Арапа гюн эди деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа ахырынчы Къуран аят тюшген: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. Мен бугюн сизге динигизни камиллешдирдим, ниъматымны толулашдырдым, тамамлашдырдым деп айтагъан шо сыйлы Къуран аят тюшюп, шо Арапа гюн Пайхаммарны да, асгьабаланы да сююндюрген гюндюр деп айта. واليوم العاشر, Зулгьижжа айны 10-нчу гюню, هو يوم الأضحية, олдур Къурбан байрам гюн. من قرب قربانا فيه, ким Къурбан байрам гюн бир къурбанлыкъ сойса, فبأول قطرة قطرت من دمه, шо къурбанлыкъны союп, биринчи шо гьайванны, малны тамчы къаны топуракъгъа тамгъандокъ, غفر الله له ذنوبه وذنوب عياله. Аллагьу Таала шо кимден къурбанлыкъ союлду буса, шо къурбанлыкъны есисини гюнагьларындан да гечедир, шо къурбанлыкъны сойгъан адамны ожагъындагъы къатыны, яшы, агьлюсю болуп, шоланы гюнагьларындан Аллагь гечедир деп айтгъан гьадисде. ومن أطعم فيه مؤمنا, ким шо къурбанлыкъдан бир бусурман адамны ашатса, أو تصدق فيه بصدقة, Къурбан байрамны эгер де бир адам бир садагъа этсе, بعثه الله يوم القيامة, къыямат гюн болгъанда Аллагьу Таала о адамны тургъузажакъ, آمنا, парахат кюйде, амин кюйде, ويكون ميزانه أثقل من جبل أحد, яхшы амаллар язылагъан мизан терезеси де шо адамны Ухьуд тавдан да авур гележек деп айта, яхшы амалларыны ягъы. Шулай шу 10 да гюнню оразасын тутмакъ, къардашлар, Зулгьижжа айны бек макъталгъан, гьар гюнюне айрыча шулай даража берилеген сыйлы оразалардыр шулар. Иншааллагь, шу Зулгьижжа айны аввалы, бир дагъы айтаман, аргъа гюн болажакъ, среда гюн, 23-юнде. Шуну 10-нчу гюню, иншааллагь, Къурбан байрамына да расланажакъ, Аллагь буюрса. Эгер де онда гьажда, Саудияда, Аллагь буюрса, алышынывлар болуп, ай гёрюнюп, ай гёрюнмей, шулар бола, бусурман айланы ки мен предварительно айтаман, алмашынывлар болса, Къурбан байрамы болгъунча, иншааллагь, биз билдирежекбиз. Тек бу сагьат шу календарларда гюн тувагъан, гюн батагъан, ай тувагъан, ай батагъан кюйге къарагъан заманда шо аргъа гюнге, 23-юне гелмеге имканлыкъ бар. Суфьяну Саврий деп айтагъан уллу Аллагьны валиси, уллу имам айта. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаларындан, أنه قال, бу айта: كنت أطوف بمقابر المسلمين. Мен, деп айта, бусурман къабурланы уьстюне барып, зияратгъа къабурларда айлана тура эдим, деп айта. في البصرة, Басра деп айтагъан шагьарда. Мен бу къабурлагъа баргъан заман Зулгьижжа айны гечелери эди, деп айта. Гече вакъти, ахыратымны ойлашайым, къабур агьлулагъа дуа да этейим деп, шо къабур агьлулагъа баргъан эдим, дей Суфьяну Саврий айта. Мен шо айланагъан заманда бир къабурдан, деп айта, бир кёп уллу нур янып гёрдюм, деп айта. Нур чыгъып, кёкге багъып, яшнай, яшнагъандай йимик, шу кепде бу нур чыкъды, деп айта. Бу англата, деп айта, оьлген адамны къабуру нурлу экенлигин, азабы ёкъ экенлигин англата, деп айта. Мен токътап, кёп уллу пикругъа гирип, бек дагъы гьайран болуп токътадым, деп айта. Шо заман мен бир тавуш эшитдим, деп айта. Аллагь ягъындан гелген бир тавуш болмагъа ярай бу. Уллу тавуш булан магъа айтды, деп айта: يا سفيان، عليك بصيام عشر ذي الحجة. Сен шу Зулгьижжа айны 10 да гюнню оразасын тут. Онда шу кепде уллу нур болажакъ, деп айтды. Шолай къабурун нурлу этеген, Аллагьны разилигин алагъан бир уллу сыйлы зат, къардашлар, бу Зулгьижжа айны шу 10 да гюнню оразасын тутмакълыкъ. Муса пайхаммар эсгериле бир хабарда. Муса пайхаммар Аллагьгъа оьзюню мурады булан дуа этди, деп айта. Пайхаммарланы дуаларына кёбюсю Аллагь жавап бере дагъы. Бу Муса пайхаммарны дуасына Аллагь жавап бермей турагъанда, Муса пайхаммар Аллагьгъа ялбарып айтды, деп айта: «Гьей Аллагьым, гьей Есим, мен сагъа ялбарып тиледим муратларымны. Сен жавап бермединг. Мен не гюнагьым бар экен, неге жавап болмады экен магъа?» — деп Аллагьгъа сорады, деп айта. Аллагьдан тавуш гелип, вагьйу гелип, Муса пайхаммаргъа айтды, деп айта: «Гьей Муса, шу Зулгьижжа айны 10 да гюню гелген заманда сен юрегинге яхшы, арив, таза ихлас булан, искренний кюйде, таза кюйде юрек булан «Ла илагьа иллаллагь, къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ бир Аллагьдан къайры» деп мени де юрекге салып, дей Аллагь айта Муса пайхаммаргъа. Шу «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калиманы да айтып, сонг магъа дуа эт, тиле, мен сени къуллугъунгну битдирермен, деп айтды. О заман Муса пайхаммар айтды, деп айта: «Я Рабб, куллу ибадика якъулугьа». Есим Аллагь, шу «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калиманы бары да халкъ айтып турагъан калима чы, деп сорады. Аллагь айтгъан Муса пайхаммаргъа: «Гьей Муса, — деп айтгъан, — ким «Ла илагьа иллаллагь» деп айтса, шу сыйлы Зулгьижжа айны 10 да гюнюню ичинде шу «Ла илагьа иллаллагь» деп таза юрекден айтылынгъан калиманы мизан терезелерини амалларын оьлчейген заманда, яхшы амаллар салынагъан ягъына шу «Ла илагьа иллаллагьны» салса, гюнагь ягъына етти де къат кёкню де, етти де къат ерни де гелтирип салса да, шу «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калима етти де къат кёкден де, етти де къат ерден де авур гелир, деп айтды. Шо саялы, къардашларым, шу калима «Ла илагьа иллаллагь» барыбызны да тилибизде болсун. уьйде турагъанларыбызны да Зулгьижжа айда шу ла илагьа иллаллагь, арив 70 минг зикру этебизми? Нечакъы зикру этип боламысакъ да, шу ла илагьа иллаллагьны айтагъан гюнлер гелип тура, къардашлар. Ону йимик гьажгъа барма айланагъанлар бар, журтдан кёп. Гьажгъа барма айланагъанлар да шо Зулгьижжа айны 10 да гюнюнде, иншааллагь, намазлагъа юрюжек. Дагъы ибадатны ичинде туражакъ булай да. Шу зикруну кёп этсе арив болур. Неге тюгюл эсе, Муса пайхаммаргъа Аллагь шу ла илагьа иллаллагьны уьйретди. Ораза тутагъандан къайры, шу ла илагьа иллаллагь деп айтагъан калима да бек сыйлыдыр, къардашлар. Къардашлар, бу йыл тюнегюн бизин юртубуздан хыйлы адамлар гьажгъа гетди, къардашлар. Аллагьгъа аманат болсун барысы да. Дагъы шолар эртен 4-лерде учду. Гьали бу сагьат шолар Иорданский рейсде дагъы Акъаба шагьардан автобуслагъа да минип, сапарда Мадина шагьаргъа багъып бара тура, къардашлар. Булардан алда гетгенлер де болду, тюнегюн гетгенлер де болду. Бир 19 адам юртдан гетди общий гьажгъа бугюнге ерли. Иншааллагь, бизин юрт агьлю жамаат арабыздан тангала бир дагъы рейс учабыз, иншааллагь. Бизге де Аллагь насип этсе, бирче баражакъбыз. Бизин булан да бар бир 24, 25 адам шолай. Гьали меге алдан бу йыл 43-мю, 44-мю шолай адам гьажгъа сапаргъа онгарылгъан, бармагъа айлана тура. Аллагь барын да ёлларын тюзетсин, я Аллагь. Гетген жумада да айтылгъан эди, бу жумада да айтаман, къардашларым, шу сапаргъа чыгъагъан адамлагъа бирев-бирев гьалаллыкъ берсе, бирев-биревден гетсе, шу арив бола дагъы, къардашлар. Чыгъагъан сапарымда оьзюм де, иншааллагь, тангала шулай чыкъмагъа сюе болгъан сонг, оьзюмден де, дагъы да гьажгъа барагъан ёлдашларымдан да, оланы атындан да тилеймен, къардашларым, бизге гьалаллыкъ беригиз. Тилеймен сизге. Сёз булан, иш булан ва башгъа кюйде кепигизни бузгъан бусакъ, бир Аллагь учун бизден гечигиз. Аллагьны рагьмусун умут этип чыкъгъанбыз, къардашлар, шу сапаргъа. Бирев-биревден гечмесе, Аллагь да гечмейдир деп де кёп ерлерде бар. Шогъар гёре биз де гечгенбиз сизден. Яшавда нече тюрлю гьалгъа да тюше, ситуациягъа да тюше адам. Сиз бизин артыбыздан сёйледигиз буса да, бетибизге сёйледигиз буса да, кепибизни буздугъуз буса да, жамаат агьлю, биз барыбыз да сизден гечгенбиз, сизден де гечмекни тилейбиз, иншааллагь. Бизин сюегенлени де, бизин сюймейгенлени де бир заманда да дуабыздан айырмагъанбыз. Иншааллагь, гьаж сапаргъа чыкъгъан булан умрагъа барсакъ да, даим авзубузда Халимбек авул жамаат, юрт агьлугъа дуа этип турабыз, къардашлар. Иншааллагь, биз де дуа этербиз сизге, сизге де дуа аманат. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтып тура: «اللهم اغفر للحاج ولمن استغفر له الحاج». Аллагьым, деп айта болгъан Пайхаммар дуа этегенде, гьаж къылагъан адамланы гюнагьларындан сен геч, Аллагь. Гьаж къылагъан адамлар кимге дуа этди буса, гьаж къылагъан адамлар дуа этген адамлардан да сен геч, Аллагь, деп шулай тилей болгъан. Шо саялы сиз де дуа аманат этерсиз, билеген къардаш-къурдаш болуп, юрт агьлю гьажгъа барагъанлагъа. Шо гьажгъа барагъанлар сизге дуа этсе, сиз де Пайхаммарны дуасыны ичине гиресиз. Оьзю гьаж къылагъанлар шо дуаны ичине гирегендейин, къардашлар. Пайхаммар оьзлеге дуа этилинген, Пайхаммар оьзлени кёп эсгереген, Пайхаммар оьзлеге шапааты тиеген талайлы къуллардан болма Аллагь барыбызгъа насип этсин, къардашлар. Иншааллагь, дин масъалалар, гебин къыймакъ болуп ва башгъа дин масъалаланы алда тапшурагъандай Мугьаммат Амин гьажиге тапшурабыз. Къалгъан уллу алимлер де бар юртда, дагъы дёрт-беш алим адам. Олар да гезигимен насигьатлар да эте турар. Оьлмей сав къалсакъ къайтарбыз, иншааллагь. Биз къайтгъынчагъа шолай Мугьаммат Амин гьажиге тапшурабыз шо межитни ишин, имамлыкъ ишин, Аллагь буюрса. Гьали сапарда да мен алда айтып къойдум, бу жумагюн гюнлени бийи, жумагюн этген дуаны Аллагь айрыча къабул эте, къардашлар. Сапаргъа чыкъгъан гьаж, бизин юртубуздагъылар болуп, къалгъан башгъа сапардагъылар, еринде гьаждагъылар, чыкъма айланагъанланы, шуланы барын да къошуп, бир арив бир дуа этсек, жамаат булан шу гьаж ёлдашларыбызгъа арив болур эди деп эсиме геле, иншааллагь. Бир арив дуа этейик, биз амин айтайыкъ, Ислам гьажи. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Къардашлар, сонг да гьали бу гьажгъа сапаргъа чыкъма айланагъан ёлдашлагъа айтаман, къатынгишилеге де бу билдирив этдик, болса да эшитмей къалгъанлар бар буса, айрокъда юрт агьлю сагьат 2-ге ярымда мадрасагъа жыйылайыкъ. Гьажгъа барма айланагъанлар бугюн. Аллагь буюрса, шонда бир уьлешеген сумкалар бар. Ай, сумкаларыгъызны онгарып чыгъаргъан сумка къолугъузда болса, арив болур. Къатынгишиге булай Фирма Кавказны оьзюню фирменный хижаплары бар, яни шоланы уьлешме сюебиз. Сонг сапаргъа чыкъгъынчагъа гьали ёл боюнда намаз къысгъартагъан кюйню шону да англатып, дагъы да бир дарс йимик этмеге сюебиз. Юртдагъылар айрокъда сагьат 2-ге ярымда, иншааллагь, мадрасада жыйылажакъбыз. Муна, балалар, гелесиз, шо береген затны да берейик. Ондан къайры да, булай гьажгъа баргъанлар гёресиз, кёбюсю гьалда автобуслардан тюшюп, шо гостиницагъа гирип, шо фойесинде гостиницаны бар халкъ сумкалары да булан къавшалгъан кюйде шо гостиничный номерлени уьлеше шонда. Мен ону булан болма сюемен, мен муну булан болма сюемен. Гостиницагъа дёртев берсе, ёлдаш табып болмай, ким булан болагъанын билмей, шулай талчыгъан кюй болур. Бу йыл мен тилеп, муна Мадинада турагъан бизин адамыбызгъа шу гостиницаны номерлер береген, мени адамларыма гёре шу номерлени алгъанман. Гьали мадрасада олтуруп ким ким булан бармакъ, барагъан адамлар, юрт агьлулар, дёртер, бешер адам гиреген комнаталар шолар. Ким ким булан болмагъа сюе буса, шонда масъаланы да чечип, шундан окъ, масъала учун, 604-нчю номерге сен гиресен, 605-ге сен гиресен деп, шулай номерлеригизни билдирип къояжакъбыз. Гостиницагъа гирген сонг, халкъ онда толпиться этип турагъан, сиз барып, спокойно номеригизни де алып, барып гостиницагъа къыйналмай гиреген кюйде шо масъаланы да чечербиз. Аллагь, жыйынгъа гелигиз, гьажгъа барагъан. Гьажгъа барагъанлар предварительно тангала, гьали шу рейс булан барагъанлар, биз учабыз Грозныйдан, Чечнядан, тувра Мадинагъа. Узатма сюегенлер бар буса айтаман дагъы. Предварительно шо сагьат 2-де тербенежекбиз шу юртдан биз. Жыйылып бары да группа биз сагьат 2-де тюш намаздан сонг тангала. Специально автобус бере фирмабыз бизин, Грозныйге бизин алып барагъан кюйде. Шо автобусну айтгъан сагьат 2-ге йибережекбиз, тербенежекбиз 2 ярымларда, шунда мадрасаны алдына гележек шо автобус. Юртдагъы мадрасагъа йибере, Магьачкъалагъа, Грозныйге гьар адам оьзюню машини булан бара турмасын. Бирлер геч болур, биревню машини бузулар, биревге бир зат болур. Шо саялы жыйылып, арив байракълар да илип, бизин юртдагъы жамаат автобус булан арив шунда савболлашма сюелер, савболлашып тербенмеге сюебиз. Балики, эгер де изменение болуп къалса, мен билдирежекмен гьажгъа барагъанлагъа. Тек бу сагьат предварительно тангала 2-де мадрасаны алдына тербенесиз деп билдиргенбиз.